Кунтелне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗрлехи проектсене пурнӑҫа кӗртӗҫ Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем Тутарстанри ӗҫтешӗсемпе хутшӑнусем йӗркелеҫҫӗ. Тыл ӗҫченӗсен паттӑрлӑхне халалласа. Паян Шупашкарта виҫӗ регион шайӗнче иртекен Ҫӗнтерӳ чиккисем патриотизм марафонӗ уҫӑлчӗ. Маттуррисене патшалӑх тӗревӗ Чӑваш Енре ача-пӑча хоккейне аталантарма пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Пӗтӗм тӗнчери Питӗрти газ форумӗ кӑҫал авӑн уйӑхӗн 13-16-мӗшӗсенче 11-мӗш хут иртет. Унта тӗрлӗ куравсем, ҫавра сӗтелсем, ӗҫлӗ тӗлпулусем йӗркеленӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та унта хутшӑнать. Вӑл газификацин интерактивлӑ карттипе паллаштарнӑ. Ӑна хатӗрленӗ чухне Раҫҫейӗн тӗрленӗ карттине тӗпе хунӑ. Ҫынсене газпа тивӗҫтерес ыйтӑва пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ форумра. Питӗрти Пӗтӗм тӗнчери экономика форумӗнче Чӑваш Ен пуҫарӑвӗпе тӗрлӗ регион ал ӑстисем тӑрӑшса тӗрленӗ Раҫҫей карттине газпа ӑҫта тата мӗнле шайра тивӗҫтернине кӑтартас тӗллевпе анимаци технологийӗсемпе усӑ курнӑ. Шӑпах унпа республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев форумӑн тӗп сцена ҫинче паллаштарчӗ те. Интерактивлӑ карттӑна тач-панель кӗртнӗ хуть хӑш регион ҫине пуссан та планшетран тӳрех субъект ҫинчен мӗнпур информаци тухать. Ҫавӑн пекех Питӗрте иртекен форумра газ тытӑмӗн аталанӑвӗ, санкцисене пула кӗртнӗ чарусене парӑнтарасси тата ытти ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Паян Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн пайташӗсене Шупашкарти районсен хушшинчи ҫут ҫанталӑк сыхлавӗн прокурорӗпе паллаштарчӗҫ. Ҫак ӗҫре малашне Николай Костенко тӑрӑшма пуҫлать. Чӑваш Республикине киличчен Николай Костенко Иваново, Волгоград хулисенче, Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ҫут ҫанталӑк сыхлавӗн прокуратурисенче тӗрлӗ должноҫра вӑй хунӑ. Тӗл пулура ведомствӑсен хушшинчи ҫыхӑнӑва йӗркелесси экологи наци проектне пурнӑҫласси ҫинчен калаҫрӗҫ. Каяшсене тасатассипе ӗҫлекен технологисемпе усӑ курасси, ку енӗпе сооруженисем хута ярасси пирки те сӑмах пуҫарчӗҫ. Ҫак объектсене пурнӑҫа кӗртме сахал мар укҫа-тенкӗ кирлӗ. Ҫав тӗллевпе федераци программипе усӑ курмалла, терӗ ҫӗнӗ прокурор. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Михаил Ноздряков, регион ертӳҫи Олег Николаев та Чӑваш Республикин правительстви ку ыйтӑва пысӑк тимлӗх уйӑрни пирки каларӗ. Чӑваш Республикин Атӑла сыватасси федераци проектпа та пирӗн регион тӗллевлӗ ӗҫленине палӑртрӗҫ тӗлпулура. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн социаллӑ политика тата наци ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен комитет депутачӗсем Тутарстанри Ҫӗпрел районне кайса килчӗҫ. Унта вӗсем Кивӗ Ҫӗпрелте Ҫӗнӗ Упире пулса курчӗҫ. Икӗ республика депутачӗсем пӗрлехи проектсем йӗркелессине сӳтсе яврӗҫ. Ку енӗпе малашне ҫывӑхрах ӗҫлеме палӑртрӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗнчи 2022 ҫула Раҫҫей халӑхӗсен культура еткерлӗхне халалланӑ. Хальхи технологисемпе анлӑ усӑ курса культурӑна аталантарасси, йӑла-йӗркесене тытса пырасси ҫинчен калаҫрӗҫ депутатсем. Чӑваш тата Тутар республикисенче тӗрлӗ халӑх ҫынни туслӑ пурӑнать. Это каждую ниточку тут надо Да. Тутарстанра чӑваш халӑхӗн паллӑ ывӑлӗсемпе хӗрӗсене сума сӑваҫҫӗ. Акӑ Совет Союзӗн авиаци промышленноҫӗн министрӗнче ӗҫленӗ Петр Дементьев ячӗпе хисепленекен музей ҫӗнӗ уписемсӗр пуҫне кунта час-часах килсе ҫӳрекен мӗнпур чӑваша мӑнаҫлантарать. Ахальтен-им ку тӑрӑхра пурӑнакансем паллӑ ентешӗнчен тӗслӗх илсе авиамоделированипе кӑсӑкланаҫҫӗ. Чӑвашсем, тутарсем, вырӑссем, ытти халӑх ҫынни туслӑхра, килӗшӳре пурӑнаҫҫӗ. Чӑнах та ӗнтӗ пирӗн кунта паян килчӗ пӗр комитет анчах мар, пирӗн ытти депутатсем те килчӗҫ. Чӑнах та хаваслансах килчӗҫ ҫакӑнта ӗнтӗ. Чӑнах та пирӗншӗн питӗ вӑл пӗрле кирлӗ. Тутарстанри шкулсенче, ача сачӗсенче тӑван чӗлхене юратма, хисеплеме мӗн пӗчӗкренех вӗрентеҫҫӗ. Правительство пулӑшнипе чӑвашла «Сувар» хаҫат тухса тӑрать. Районсенче те тӗрлӗ кӑларӑмсем хатӗрлеҫҫӗ. Цифра технологийӗсемсӗр хальхи вӑхӑтра туллин аталанма май ҫук. Ҫавна кура икӗ республика парламентарийӗсем пӗр-пӗрин ӑнӑҫлӑ проекчӗсене хӑйсем патӗнче пурнӑҫласшӑн. Питӗ кирлӗ япала. Хамӑрӑн культура, традицисем ҫинчен тата йӑласем, халӑхӑн йӑлисене мӗнле малалла Халӑха хӑвӑртрах ҫитерес, кӑтартас енӗпе. Вӑл халь калапӑр цифровизаци тесе. Ҫав цифровизаци урлӑ эпир хӑвӑртрах тата ҫак тапхӑра шута илсе вот эпир халӑх патне ҫак меслетпе эпир тата хӑвӑртрах ҫитерме пултаратпӑр. Кӗнеке фончӗсен, музыка тата ӳнер объекчӗсен электронлӑ каталогӗсене йӗркелесси, онлайн-билетсене сутасси, виртуаллӑ концерт залӗсене хута ярасси, мультимедиа гидсем тӑвасси пирки калаҫрӗҫ икӗ республика депутачӗсем. Чӑваш Енре, тӗслӗхрен, наци библиотекинчи 40 000 ытла документа цифра ҫине куҫарнӑ. Чӑваш Ен еткер интернет-портал хута кайнӑ. Мультипликаци технологийӗсемпе усӑ курса «Этникум» проект пурнӑҫланать. Чӑваш Ен тата Тутарстан депутачӗсем малашне пӗрле ӗҫлесси пирки килӗшӳ ҫирӗплетме палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен, Чӗмпӗр облаҫӗ, Пушкӑртстан 3 регион шайӗнче авӑн юпа уйӑхӗсенче Ҫӗнтерӳ чиккисем ятпа патриотизм марафонӗ иртет. Ырӑ пуҫарӑва тыл ӗҫченӗсемпе хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен паттӑрлӑхне халалланӑ. Марафон Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче савӑнӑҫлӑ уявпа уҫӑлчӗ. Шупашкар, Чӗмпӗр, Ӗпхӳ – виҫҫӗш те ӗҫ мухтавӗн хули ятне тивӗҫнӗскерсем. Аслӑ Ҫӗнтерӗве ҫывхартма кашниех пысӑк тӳпе хывнӑ. Сӑмахран, вӑрҫӑ ҫулӗсенче Чӑваш Ене 28 предприяти куҫарса килнӗ пулсан, Пушкӑрт Республикине 170 ытла заводпа фабрика вырнаҫтарнӑ. Чӗмпӗр облаҫӗнче Куйбышев хӳтӗлев чиккине ҫӗкленӗ. Окопа хальхи Самар, Чӗмпӗр, Пенза облаҫӗсенче чавнӑ. Унӑн тӑршшӗ 300 ҫухрӑм. Унта 150 000 ытла ҫын ӗҫленӗ. Вӗсенчен 70 проценчӗ хӗрарӑмсем пулнӑ. Чӑваш Енре те Чӗмпӗр облаҫӗнчи евӗр хӳтӗлев чиккисем хатӗрленӗ. 380 ҫухрӑм тӑршшӗ окопа 170 000 ытла ҫын чавнӑ. Ытларах хӗрарӑмсемпе ачасем пулнӑ. Вӗсене ӗмӗрлӗхех асра хӑварас тӗллевпе иртнӗ ҫулта республикӑра Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ ҫулталӑк пулчӗ. Тӗп тӗллевӗ пирӗн ҫамрӑксене хамӑрӑн историсенчен тӗрӗссине ҫитересси. Ҫавна пула эпир Шупашкарта анчах мар, районсенче ӗҫлетпӗр ачасемпе. Пирӗн музейсем выставка пӗрле хатӗрленӗ, архивсем пӗрле пуҫтарӑнса документсем пуҫтарнӑ. Ачасене ҫак историсенчен тӗрӗссине каласа парсассӑн вӗсен ҫӗршыв пирки пӗлмелле, мухтанмалла. Хӑйсен республикисемшӗн те, ҫӗршывшӑн та. Кӳршӗ регионсемпе проектсем пуҫарни Чӑваш Енре ҫӗнӗлӗх мар. Ҫуркунне Тутарстан Республикипе тылри паттӑрлӑх марафон ирттернӗ. Ӑна Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалланӑ. Хальхи Ҫӗнтерӳ чиккисем марафон та регионсене ҫывӑхлатас, ҫитӗнекен ӑрӑва тӗрӗс воспитани парас енӗпе пӗлтерӗшлӗ. Шупашкартан эстафета Улатӑра тата Шӑмӑршӑна куҫӗ. Унтан вара кӳршӗ регионти Димитровград хулине, Ишеевкӑна тата Чӗмпӗре ҫитӗ. Марафона юпа уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Ӗпхӳ хулинче пӗтӗмлетӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков. Чӑваш Енри IT тытӑмӗнче тӑрӑшакансене ҫӑмӑллатнӑ ипотека парӗҫ. Йышӑнӑва Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче ҫирӗплетнӗ. Республикӑри цифра министерствипе строительство министрӗ хатӗрленӗ пӗрлехи ӗҫ ку. Ӑна аккредитациленӗ IT-компанисенче вӑй хуракансем илме пултараҫҫӗ. Вӗсем пурӑнмалли ҫурт-йӗр илме черетре тӑмалла. Ипотека кредичӗн малтанхи тӗллевне парса татма укҫа илекенсен йышӗнче пулмалла. Информаци технологийӗсен тытӑмӗнче ӗҫлекен специалистсем валли ку пысӑк пулӑшу пулӗ. Патшалӑх тӗревӗ ҫамрӑксене Чӑваш Енре юлма, аталанма, ҫӗнӗ цифра хатӗрӗсем туса кӑларма май парӗ. Хысна шучӗпе ӗнтӗ ҫак пӗрремӗш тӳлемелли укҫине 20% таран эпир государство шучӗпе тӳлетпӗр. Хальхи куна ӗнтӗ пирӗн ҫак IT-специалистсем вӗсем 26 сентябрьтенпе ҫак пулӑшӑва усӑ курма пултарӗҫ. Пулӑшине ӗнтӗ пирӗн тепӗр ҫултан пама пуҫлатпӑр. Пирӗн те ҫак программа условийӗсем пирӗн министерство сайчӗнче вырнаҫнӑ. Унта ӗнтӗ ҫак ҫемьесем мӗн чул укҫа пулӑшу илме пулать, шутласа кӑларма пулать ӗнтӗ. Тата ӗнтӗ ытти программа условийӗсене пӑхса алӑнма пулӗ. Чӑваш Енре ҫитес ҫула телейлӗ ачалӑха халаллӗҫ. Ҫулталӑк тӑршшӗпе ҫитӗнекен ӑрӑва тӗрлӗ енлӗ тимлӗх уйӑрӗҫ. Сывлӑх енчен хавшакрах ҫуралнисене тата вӗсен ашшӗ-амӑшне социаллӑ тата медицина пулӑшӑвӗ парассине вӑйлатӗҫ. Ку енӗпе Чӑваш Енре пӗчӗккисемпе ҫул ҫитменнисем валли хута янӑ реабилитаци центрӗ ҫӑмӑллӑх кӳрет. Вунӑ ҫулти Лена Белова тухтӑрсене кашнийӗнчех хӑйӗн ырӑ кӑмӑлӗпе, ҫепӗҫ йӑл куллипе тыткӑнлать. Ача-пӑча церебраль параличӗ диагнозпа ҫуралнӑ пулсан та вӑл пурнӑҫпа туллин киленме пӗлет. Реабилитаци центрӗнче «Локомат» тренажерпа тутаракан хӑнӑхтарусене те вӑл тӑрӑшсах тӑвать. Кашни процедура хыҫҫӑнах Лена лайӑхрах та лайӑхрах туйнине палӑртать унӑн амӑшӗ. Вӑхӑтсӑр ҫуралнипе ача ҫамрӑка манса юлчӗ. Халӗ пӗр ку центрта нумай ҫул хушши уже лечиться тӑватпӑр. Ленӑна концертра ҫӳреме питӗ килӗшет. Вӑл хаваспах килет кунта. Яланах савӑнать кунта килнӗшӗн. Кӗтет кунта килессе. Хӑҫан мама локомат ҫине каятпӑр тет, хӑҫан процедурӑсем ҫине ҫӳреме пуҫлатпӑр тет. Один. Сюда показывай. Два. Три. Четыре. Ултӑ ҫулти Есения вара алӑ моторикине аталантарать. Хастарскер ҫак центра ҫӳресе хӑйне телейлӗрех туять. Ку центра эпир 4 ҫул ҫӳретпӗр. Кунта пире дефектологсем, психиатрсем, логопед процедурӑсем тӑваҫҫӗ. Кунсӑр пуҫне пирӗн пата киле килеҫҫӗ, илсе килеҫҫӗ ку центртан специалистсене тата кирлӗ оборудовани. Есения тата ытти вун-вун ача килӗсенче те хӑйсен сывлӑхне ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Ҫакна пурнӑҫлама мобильлӗ микрореабилитаци центрӗ социаллӑ проект май парать. Унпа килӗшӳллӗн ачасен ашшӗ-амӑшӗ дистанци мелӗпе консультаци пулӑшӑвне тивӗҫме те пултарать. Чӑваш Республикинче 2023 ҫул телейлӗ ача ҫулӗ пулнипе пирӗн тата усӑллӑ шухӑшсем ҫуралаҫҫӗ. Ачасене тата мӗнле меслетсемпе пулӑшмалли, мӗнле ҫӗнӗрен меслетсем тата мӗнле лайӑхрах реабилитаци тӑвас тесе пирӗн специалистсем питӗ тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Кашни ача телее тивӗҫ. Ҫак шутра тӗрлӗ сӑлтава пула йывӑр лару-тӑрӑва лекнисем те. Вӗсене ҫӑмӑллӑх кӳрессине, пурнӑҫ ӑраскалне парнелессине реабилитаци центрӗ ҫитес ҫул та пысӑк тимлӗх уйӑрӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Юрий Марков. Маттур, хастар, патвар та вӑр-вар. Шӑпах ҫак енсемпе палӑрса тӑраҫҫӗ те сунарҫӑсем. Хӑйсен ӑсталӑхне тӗрӗслеҫҫӗ, ҫӗнӗ паллашусем йӗркелеҫҫӗ тата пӗр-пӗрин сунар вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллашас тӗллевпе хастарсем Атӑл леш енне виҫҫӗмӗш хут пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑваш Енри сунарҫӑсем фестиваль-конкурс республикӑри ҫут ҫанталӑк министерстви йӗркеленипе иртет. Малалла кӗскен ҫакӑ тата ытти хыпарсем ҫинчен. Атӑл леш енче Чӑваш Енри сунарҫӑсем фестиваль-конкурс иртрӗ. Сунара юратакансем тутлӑ апат пӗҫерсе, тӗрлӗ чӑрмавсене парӑнтарса, чупса, пӑшалтан тӗл персе тупӑшрӗҫ, медицина ӑслайӗсене еплерех пӗлнине ӑмӑртрӗҫ. Уява килнисем савӑнӑҫлӑ концерт пӑхса киленчӗҫ. Тупӑшӑва хутшӑннӑ алла яхӑн сунарҫӑран Канаш районӗн ушкӑнне ҫитекенни пулмарӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ ушкӑна ҫамрӑк хир сыснине тытма ирӗк паракан документ парса хавхалантарчӗҫ. Чӑваш Енри виҫӗ ҫемьене ашшӗ-амӑшӗн мухтавӗ орден медалӗпе чысланӑ. Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн ҫемье тӗрекне упранӑшӑн, ача-пӑчана тивӗҫлӗ воспитани парса ӳстернӗшӗн пирӗн республикӑри Алексейпа Татьяна Зайцевсене, Дмитрийпа Мария Леонтьевсене, Геннадийпа Вера Яковлевсене ашшӗ-амӑшӗн мухтавӗ орден медалӗпе чысланӑ. Ҫакӑнпа пӗрлех кашни ҫемьене икҫӗршер пин тенкӗ панӑ. Шӑмӑршӑ районӗнчи Чӑваш вӑрманӗ парк Пӗтӗм Раҫҫейре иртекен пӗлтерӗшлӗ калаҫу проекта хутшӑнчӗ. Ачасене уроксенче революци, вӑрҫӑ, выҫлӑх ҫулӗсем пирки, вӑл вӑхӑтра мӗнле ӳсен-тӑрансем ҫисе пурӑннине каласа параҫҫӗ. Куравра кӑтартнӑ сӑн ӳкерчӗксемпе курӑк пуххисем тӑрӑх ачасем ӳсен-тӑрансем пирки нумай пӗлеҫҫӗ. Хӑш курӑк тутлӑхлӑ, хӑш эмел валли е тата наркӑмӑшлӑ пулнине ачасем уйӑрма вӗренсе ҫитрӗҫ ӗнтӗ. Чӗмпӗр хулинче чӑвашлӑх юхӑмӗн патриотне Олег Мустаева халалланӑ асӑну каҫӗ иртнӗ. Мероприятире хулари тӗрлӗ халӑх элчисем хутшӑннӑ. Пирӗн ентеш туса хӑварнӑ ӗҫсене пысӑк хак панӑ. Асӑну каҫӗнче Олег Мустаев кӑмӑллакан чӑваш юрри-ташшине шӑрантарнӑ. Авӑн уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Пӑрачкав районӗнчи Напольная салинче мордва культурин кунӗ иртӗ. Туслӑха ҫирӗплетекен уявра тӳрех темиҫе лапам ӗҫлӗ. Этнокартишре йывӑҫран каскаласа тунӑ илемлӗ хатӗрсемпе паллашма, наци апат-ҫимӗҫне тутанма, халӑх тумне тӑхӑнса пӑхма ирӗк парӗҫ. Мордва культурин кунӗнче Улатӑр, Патӑрьел, Йӗпреҫ, Ҫӗмӗрле, Шӑмӑршӑ районӗсен пултарулӑх ушкӑнӗсем юрӑ-ташӑпа савӑнтарӗҫ. Ял ӗҫченӗ хӗрсех вырмара тӑрӑшать, ҫав вӑхӑтрах кӗрхисене акать. Республикӑра паянхи куна 68 пине яхӑн гектар ҫинче урпапа тулӑ акнӑ. 92 пин ытла гектар ҫӗр хатӗрленӗ. Ку палӑртнин 88 проценчӗ. Паянхи куна республикӑра кӗрхисене палӑртнин 64 процентне ҫеҫ акнӑ. Пӗлтӗр ку вӑхӑт тӗлне кирлин 77 процентне ӗҫе кӗртнӗ. Хальлӗхе нихӑш районта та 100% таран кӗр акине вӗҫлемен. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ӗҫсем япӑхрах. Йӗпреҫ, Канаш, Красноармейски, Вӑрмар, Етӗрне районӗсенче кӗрхисене 80% ытларах акнӑ. Шӑмӑршӑ, Патӑрьел, Комсомольски районӗсенче ку кӑтарту 30% ытларах ҫеҫ. Комсомольски районӗпе ӗнтӗ пирӗн паянхи кун кӗрхи тырӑсене акас вӑхӑт пырать ӗнтӗ. Нумай хуҫалӑх акаймарӗҫ. Ҫут ҫанталӑк питӗ типӗ пулнипе август уйӑхӗнче ҫумӑр пӗр пӗрчӗ те ҫумарӗ Комсомольски районӗпе. Чрезвычайлӑ ситуаци пирӗн атмосферный засуха объявить турӗҫ. Ҫавна пула ӗнтӗ вот пирӗн нумай хуҫалӑх кӗрхи тырӑ-пулӑсене акма васкамарӗҫ. Пирӗн планланӑ ӗнтӗ 5 000 гектар, паянхи куна ӗнтӗ акнӑ мӗн пур ӗнтӗ 36 процент кӑна. Вӑл 1804 гектарпа танлашать. Ҫумӑрсем пуҫланчӗҫ. Хуҫалӑхсем ҫавӑнпа пирӗн кӗрхи тырӑсене акма чарӑнчӗҫ. Наука тӗлӗшӗнчен тишкерсен кӗрхисене ҫурла уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен пуҫласа авӑн уйӑхӗн 10-мӗшӗччен акмалла. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ку ӗҫе кӑшт каярах та ирттерме пулать. Ҫакӑ юлашки ҫулсенче регионта ҫанталӑк улшӑннипе ҫыхӑннӑ. Кунта тепӗр самант та пур. Хуҫалӑхсем вырӑнти лару-тӑрӑва шута илсе хӑйсем палӑртаҫҫӗ. Кӗрхисене вӑхӑтран кая юлса акмалла е ҫук. Ҫанталӑк ял хуҫалӑх ӗҫне яланах витӗм кӳрет. Кӑҫал вара ҫакӑ уйрӑмах сисӗнет. Ҫулла типӗ тӑни хӑш-пӗр культурӑсене шар кӑтартрӗ. Халӗ ҫумӑр чӑрмантарать. Гидрометеорологи тата тавралӑха тӗпчекен Чӑваш Енри центртан пӗлтернӗ тӑрӑх, Патӑрьелӗнчи метеостанци ҫурла уйӑхӗн 18-мӗшӗнчен пуҫласа авӑн уйӑхӗн 8-мӗшӗччен ҫанталӑк питӗ типӗ пулнине палӑртнӑ. Ҫак шӑпах Елчӗк, Патӑрьел, Шӑмӑршӑ, Комсомольски районӗсене пырса тивет. Ӳсентӑран вӑй илмелли тапхӑрта акмалли сийре 10 миллиметр ҫинче ҫеҫ нӳрлӗх пулнӑ. Типӗ ҫанталӑк тӑни ҫӗрулми тухӑҫӗ ҫине те витӗм кӳчӗ. Хальлӗхе 14 районта иккӗмӗш ҫӑкӑр кӑлараҫҫӗ. 1236 гектар ҫинче тухӑҫ пухса илнӗ. Куславккасем пуҫаруллӑрах. Ӗҫе 200 ытла гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Чӑваш Енре ҫак кун тӗлне 29 пин тонна ҫӗрулми пӳлмене кӗнӗ е сутлӑха кайнӑ. Тухӑҫ пӗлтӗрхинчен лайӑх. Гектартан вӑтамран 234 центнер ытларах тухса пырать. Каҫалсен кӑтартӑвӗ 333-пе танлашать. Хӑмла татасси вара пӗлтӗрхинчен юлса пырать. Хальлӗхе 44 гектар ҫинче ӗҫе вӗҫленнӗ. Симӗс ылтӑна Вӑрмар, Вӑрнар, Етӗрне, Ҫӗрпӳ районӗсенче лартса ӳстереҫҫӗ. Гектартан вӑтамран 18 центнер майлӑ хӑмла тухса пырать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Конькипе ярӑнма, клюшка тытма тата сывӑ пурнӑҫ йӗркине юратма вӗрентеҫҫӗ. Сӑмах «Спартак 21» хоккей клубӗ пирки пырать. Пӗрлешӳ кӑҫал Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн министерствин грантне ҫӗнсе илнӗ. Ҫак укҫапа ача-пӑча хоккейне аталантарма палӑртаҫҫӗ. Пӑр ҫине хоккея чунпа парӑннисем пухӑннӑ. Ушкӑнпа выляни, иксӗлми хӑватлӑх тапса тӑнипе пысӑк хӑвӑртлӑхпа вӗҫтерни ахӑртнех ҫакӑншӑнах кӑмӑллаҫҫӗ вӗсем ку спорт тӗсне. Надежда Макарован ывӑлӗ хоккея 5-мӗш ҫул ҫӳрет. Ҫав занятине эпир питӗ юрататпӑр, ҫӳреме пӑрахма шутламастпӑр. Каток ҫинче те выляҫҫӗ вӗсем, тата спортзалта та выляҫҫӗ. Питӗ нумай пирӗн вӑхӑт иртет ҫав тренировкӑсенче. Таҫта ҫӳреме урамра вӑхӑт пирӗн ҫук-ха. Хоккейла выляма вӗренме ансат мар. Чи кирли кунта коньки ҫинче ҫирӗп тӑма пултарни. Грант ҫӗнсе илни шӑпах ҫак тӗллеве пурнӑҫлама пулӑшмалла. 6-10 ҫулхи ачасем конькипе ярӑнма, хапхана шайба персе кӗртме вӗренӗҫ. Вӗсемшӗн ку тӳлевсӗрех. Грант укҫине тренерсене шалу, зала тара илме, турнир ирттернӗ чухне тӳресене тӳлеме усӑ курӗҫ. Хоккей клубӗ халӗ ачасене пухать. Пултаруллӑ 30 ача суйласа илме палӑртать. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.